80 personnes, 80 personnes. Debe su ga da an na sere bagandi, commune su ga da an na sere bagandi, canton su ga da an na sere bagandi, antenne ga noxo su an na sere bagandi. A ga kun droit mbiro ŋa no, an ga na ri ni digame be ko kuna ga da ɲa ndan ka dun ko ndan debi dun ko ɲa masala do na ri. Gembe ti Bakari Jambu digame. I ti porte-parole de gouvernement ga ri ni digame be ko fo an na miri nan ta bogu président ɲa ra kendi, sinon ay go a kunta da na dekila. I da me ɲi, i da katakata non ko bon nan to bureau ke, o na ɲa yimme ki du tugana. O da yelema bakka ke. I ti sasa ke tonton kalle be gari. Mais soro ŋa taxu ni nke sapute dimba. Sasi sage ci kalle ɲa. Ndi kamanu hinkini Allah. A be ga nta kenkene abada. Nke ga ma ŋari nta simmena ŋa. Nta hore maxance. Inu sikki a na hore lono maxance nde. Xa ga nta xundo hadume. Allah ga he, nke nta hadume ne yonki su di duna de. Nanti Allah be ga ti nta mungunu. Kudo ŋa gide nda nta mungunu nke di nta nun pille. Ken bire nke nta hadume ne sere di ni mbire njonga. Ŋa xirisa xun dorono nan xoto hoy, parce que Allah n xasa be su, a doronte ɲa na, a ga da wikini sere su nan xota ŋa, an xawa na to. Mais a jukku ŋa loxono, sere n jukku ŋa loxono. An dan ben cire la ɲini an jukku ŋa loxono. An wi loxe la ɲini an jukku ŋa dorono. Parce que kebe ga do la sama lenki. A ga na dambe bane, nti Xuresi kita, nti aye ɲankana Xuresi ga nke yogo langa. E xumbane Xuresi ga nke yogo an na jundini be su da. Be su na duro xoti jukku ke, o na dambe ke munga yi. Mungu dambe ke gare ɲani. Abu Jahal do Muhammadu na kam moxo kisiye do ne mama. An da dambe bane, a ke ŋa ɲaana jahannaba i manke, ke ga ɲaana arjanna i manke. Dambe nta sere kisi. Be su na duro xoti jukku ke mpaba. Mbay ke ɲa kon. A ga ga malni soninkaxu ke be kante kempe de. Daru soninko nda timmandi ti jukku ɲa. Jukku ke garanta ɲaana an dinka. An ke na ri Bakari Jambo an ga ta an di mutu an di li. Mpaba ga di n xorondi moxo be an tatu. Ayi. Wala hibe ga bono maxa. Xorna sippa sima ɲa joppa sasa. Génération nun na re gema. Mais o ku dinkanu ku be ga do me len ka ho bure ɲampu ŋa ho sire. Ken bire o ga munda na construire. An na ku be ŋu. An ga ra ku be ŋa ra ga da étage nu 10 wutu, sippa sima ɲa n dabara xa. An ga na sigindi ti xubun ka bane, an ga na sippa sima, an ga na étage nu 10 ra a xenne. Xoron daga sippa sima n cirondi, ken ni kanga, be su ni renmen jukkundi holo. Nda konti adamarenmen taxandinten na naxato. Bane yogo ano, ken ni Allah xanne. Ken ta kinni sere su. An xaran moxon dara, a na haramay. Xo bati umpa ino lenki soronga Allah sunnan to kono ti xaran moxo. I ga Allah fariya lan to kono ti xaran moxo. Bo ke da an da Allah taxe ɲa kina an xaran moxo. An da an xaran moxo su Allah ɲa. Xabila an xalle ŋa no. Sere me duru an taxe ŋa no, ken ta kinni sere de. An koren xalle ŋa no. O ga ma ku bogu me di su, o nda hari kahe o sankini, o na me torono. Ken ni wajibin ka kono. Xorna duro xoto me jukkunu koy. Kati ga na ɲa bida ŋa ma kiɲin ke, ken ni Allah haqqe ɲa, hora go yogo an. Ganni i da ŋa na gaca. Ma kallen ga lampalle da n joncu intan toxo ko. Mais lenki alimaminun do degumun do sere xoro sinton kullu. An ga na taxu denan bucinne, an kisimare, an ga taxu na halle na sapota amuku. Awantu bakadi na ɲaxa ma gaca. Parce que lenki dunane hanke ɲaga kone ta wada. Nge ga na munda na hibe kandan ce te réseaux sociaux ke a kamma ɲimme ga ma mugu so an lemme na kiɲanda. Mais nge ntar no kompe di na hore maxance. Na ndinga ke nda hari ndina ga ma baga. Soninka xulli ŋa ɲani de, mais jukkunu ɲa haxa do bonondi. Donc. Igo ɲo kara, pour na digamen taxa, modi igo ɲani. Debe be i ga tini tangu. A ga na bagi kanda, dangini Coran misidu hille. Mais hakkota. A ga na bagi kake de, an da ri misidi bane, a dangini, an da ri bane. Ho ga kora ke haranga nta sallini, haranga yan kana nan daga yala, an ga yagunu. Nan ta langa Coran ŋa, nan danga ŋa, nan daga salli miside, nan le, nan toxo. Hara, an ga yagunu nan ta, wa tunu tamma salli. Allahu Akbar. Lenki modinun di kitabu ŋa wuru gene do batte. Nge da ŋari yogo tagay ŋa, xa nge ŋa na ti Allah ti jene yan paramunten ne, nan pegene, a digame ke sabatinte, mais an ɲa jukku mani. Pourquoi i ga ɲi kawana ke ŋa, an bange tanŋo da garno ɲi ɲaŋure, sere ma ŋari Allah kute golla. An ga na Allah doro, Allah nan doro. An ga na giyallo Allah ita, wa giyallo na ŋari soro ŋa na bara. Wala gorna duro goto jukkunu quoi. Merci. Merci. Ge xoni ga ibe konanda modi go. Naam. Gorna duro goto jukkunu. Na ha xore, xore, xore ɲana jukku. Donc. Aya na dinan timmandini. Wallahi. Jukku ɲana dinan timmandini, a na damben timmandini. Donc. Mamadu da be su iriti jukku. Wallahi. A ga na dambe bane a sare na soro ɲaɲi Makka. A ma ɲi dangini Abu Jahali, parce que Abu Jahali a ɲa siganke ŋa kani. An xasay. Mais a da hiriti jukku. Sere be ga na n piriti jikku ŋa, a ra ga ti kitte, n ke da ŋa na kayi na n jikku ɲa xencene, a ga liŋa nda n jammun na ɲa, an diga n bure ga wulle n jammun ŋa ko, an na liŋi n ke da. Xa an jammun ŋa na i siri ŋa Xuresi, jikku ga nta ŋa, ya jonta ke. Xorna duro xoto ke ɲa, o maxa dambe ke bane hutu de. Ate. Soninkara lenki robinet, a ka, robinet nga debe su de a yige. O ga da robinet ke sillo debe su de da sampa, debu yogonu simme, debu yogonu kare da. An ke n kisima ɲa, o nda kine a na xali a na, o aju ŋa na kiɲe xo be nta sikke. O nda kine an ke ŋa ŋa yiga na, kine an kisima do sagra, o na gorindi na ŋa. Ti bara an kisima ɲa mar na an ke na mar. Et pourquoi faire? Pourquoi Nabilla Ibrahima haba ga ɲi kafiri ŋa, ay me ga ɲa silame? E man na ga mi haba batu. An paba batu a ga tonŋundi, a ga garendi. Duntenpo o na kinni jukkuɲe. O maxa duntenpo kini dambe de. Duntenpo, xorna duro xoto o na kini jukkuɲe. I kun ga kinni kota be i da kini ti jukkuɲe. Jukku ŋa na yeleme o na kini moxo ɲeleme. O ga ma kini moxo ɲeleme a ɲaana balaw de. Balaw xore be go kapundo o kesinun taxe ŋa.